Tahu nggak sih? Apa tuh, Bang? Kalau kita pelihara puyuh batu di aviari, satu jantan dan dua betina saja itu sudah cukup. Berpoligami dong, Bang. Betul sekali atuh Neng. Karena kalau jantan lebih dari satu itu dipastikan di aviari akan terjadi peperangan. Duh, serem sekali, Bang. Ya, karena puyuh batu jantan akan saling memperebutkan wilayah teritorial mereka, teman-teman. Jadi lebih baik banyakin jantan daripada betina gitu ya, Bang? Nah, begitu lebih baik, teman-teman.